Lumding pen tong sekot papuan sita so press meet long tong sekot pen yang tong media porter dan instrument ketraksi coro pen padong bajo ini nitum so press meet pa bangke damtan tarik po so ceklo Januari ceklo tarik po dipu bojar long Nissan Jane ko inut businessman latung bangke Sri Mongol adukan sila tunggu latung mang bongpen inut bahini KSA claim atum alam ki do alam pensi pinila so press level ta Sri Mongol bolote pinile lale lam ki mi Sri Mongol alam ki ke apranta do mentune ke paisa chenaccher alam ki mentune ke longley philang ke naam illegally longley philang ke naam hem chikim lai alam ki do mentune ke tum Nissan Jane ko bang mane ahe masar khan jume juno message ke top pen bojarang mo are so lai alam ka juman chulong se non ta lason isialam pen KSA Atum khan kidnap pen extortion lahai alam ki pen si KSA Atum khan ke case isi sa bondo so pot pen itum marchulong no itum exact lam itum long lelang seta itum kasulam arjulong pen itum nindum lo pen condemn pen itum KSA along pen imut KS terang di food district committee secretary lo alam men do coordination itum KSA pen bangke alam kan temporary non makin itum suspense itum pon itum lasong bong pen itum alam kan suspend lo seta dag nitum arpuye pasuntu kalilang sinitum non itum ala along pentan itum ta inquiry di itum inquiry do bom pen do sinitum jitia kulong lo kode itum rada theno la solam itum paklangi pen law and order do hanta la solam itum law and order to hanta itum paklangi se ini itum kipukang to bangke kargamo penangan atum yo atum lahai also kenam lahai do lahai phan ke nitum pini laso ang media theno so press ni pen itum content bon se ke wangjiani lasan man media ni ke wangjiani lasan cheplang ke deni ko sintum KSA pen ra ada theno se Nissan Jane atum pen KSA bahani claim bang atum kepo alam pen bangke nitum pini atum atum condemn ke neno pen KSA lagi KSA pen kitoi ke pinhar alam kali aposi alam tumhan ke aku pen pasunde krista temporary ke suspend kon si ini kado abe alam paklang et movesta alam tumhan ke nitum hin pen suspend lo pen ke long ana abang ke nitum ke bangjia ni ini done pena done sita nitum yang siap proof long lo pulote la bang ke nitum ke Sri Mongol dukan bang ke alam tumhan ke seize ni latung pan ke non le lam ki migali posi latung ke bok thap ta hai KSA atum pan latung me tha lam ke chepa bin je pansi lahai extortion kidnap lahai alam ke put hai posi mun lam klang lo pulote la so lam ngana tuan tu wan ko ra de theno wan ko law and order theno ten tu wan ko posi pini alom so press meet Kepha la so Kepha pen atum chitong te ko choro pen pini press meet